Todo terminó la noche, día 26 apenas. ¿Quién quiere? ¿Quién quiere? ¡Ya! ¿Quién quiere que le dé con una cosita? Pues ya se va a hacer de noche. Ya traigo. Mi día máximo es el 28, Alexa. Pero ahorita ya voy en el 26 y pues ahorita tenemos a los. Déjame checo. Tengo 3 niños. Corre. No importa, tengo super linterna. Vamos a correr, depende de dónde es. ¡Bestia! Voy a tener que ir hasta ahí. Sí, está en el campo. No, es posible, no. ¡Corre! ¡Corre! Mira. Ve liberada Popo. Voy a matarme. ¿Pero con qué? Uy, está muy bien, pero tengo que hacer una cosa. Con que me hayan dejado comida, si no, yo no voy a sobrevivir. Yo no ya voy por el otro, primero que yo tenga comida suficiente. A ver, ya pues. Servimos. ¡Ay! No seas insistente. Déjame les escribo.